Mus nyob. Qhov ces twb yog qhov noj mov lawm a. Lab mus nyob. Kuv xav kom kuv qhov no zoo kiag kuv, es koj mus nyob koj quaj es kuv mus ua teb thiab. Pog tuaj xav tuag na. Ntxawm, pog tuaj xav tuag, pog xav tuag pog kiag. Kuv tseem has tas tias tsuag tsuag kom kheeb zog ob peb hnub kuv rov qab thauj tais mus pem tais Mim lawm na. Tais tias tais tau mus. Koj nyiaj tag tab koj nyiaj tshuav li. Yus lawm ces lawv hu cav yuav muab. Yus lawm ces lawv ua tsis dhau ces lawv muab ob nyuag pua rau yus. Mus pleev koj cov ko. Tab nej tsis tau nyob ke. Tsis tau nyob ke. Qhov no mas cas yuav muab tso kub hnyiab rau nyob puag saum toj cov kub hnyiab ua koj qhov no na. Kuv mas qhov mob kuv pheej tau nyob puag saum ub kuv laj laj nyob ne. Nyob saum ub, nyob pem teb no yooj yim, yog nyob puag saum ub mas kuv laj mus. Nyob saum zaum lawv tej rooj ces tim lawv lub nroog. Yus tus tau nyob theem sib puag saum ub. Nyias qhov ntxov tau hnub quav koj na nyias tau lais na. Nyias, nyias niam, koj mus zov ib nthoo kuv kom koj paub lus cas koj tsis mus zov es ua cas yuav nyob ntawd. Mus nyob zaum no kuv mus nyob nyias mus nyob tau peb hnub ces koj nam tsis ces nyias nyob kuv ces pog Hmoob pem os, pem yab, nyob puag pem ua ces tuaj kho mob pem thiab ces nrog, ces khiav los nrog kuv nyob, thiaj li nrog kuv nyob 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 ua ib hnub tawm kuv los zov. Tshaj tas ob hnub pog tej rov qab ib nyuag tau ntsis ntawd. Tau tshaj pog twb tsis tau sawv mas tuav. Yog mob ko peb mus kho tej tus me nyuam ntxhais muab ntsej muag no tuaj lawv muab tej ntsej muag no mos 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 mos, lawv ntsia koob tej no mas koob dawb vog li no. Mob no mas ib tug me nyuam tub ntshe luaj npam kom ab mob, tuaj lawv muab mos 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 tej ntsej muag no npaum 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 tej, mos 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 tej no tas lawv mam muab ntsia koob mas ntsia koob dawb vog. Mos mos kom ua lwj li. Pem tsev tshuaj mas tsis qhov nyias yuav noj xwb los hais tsis tag nyiaj li ko. Cov tias yuav zoo tsis zoo tag nyiaj ces tshuaj mas tsis tag nyiaj, kuv twb tias mus, thiab tuaj nag twb tsis ntshe coj mus tab nag ntawm qhua, tsis tuaj ntawm qhua coj mus ob hnub tsev, hnub ntawm qhua mob mob yuav kom mus hnub ntawm qhua mus coj mus tho mas tshua sab. Twb rho hmo los tau ib hnub tseem tseeb mas tuaj tab tag kis tseeb ces mus tsev ces mus tsev nkawd tau ob hnub tas, tau peb hnub plaub hnub ces sab lwj. Tau ces txawm tsis lwj lawm ces tsam qhov paj twb tsis tuaj. Koj niam tias wb coj mus tsom nrad. Peb tias peb tuaj no, tus ncua no tag peb los pem tas na, thab nej ho tuaj no thiab ces los xauj tas tsam mus tsev muaj muaj hauj lwm ntau ntau thiab ces hnub ub hnub no nyob pem tsev twb tias yuav ntaus maiv tuaj rau tais no los tias ua qhov ua tag mam li ntaus rau tais, tos nco tsis nco qab lawm. Mus, kuv tias niam kom lawv kheev kheev tso. Mus nyob tsev tshuaj no. Twb mus mus nyuam qhuav los, twb tsis kam nyob kiag. Koj tsis kam nyob li. Koj tsis kam, koj tsis kam, koj tsis kam lawv tsis kheev no puas tej tej koj no. Nyiaj tag du lug thiab mas. Mus nkawd yeej muab nyiaj, mus nkawd yeej muab, koj tsis mus xwb mas ces koj mus ces nkawd tau dej nkawd kuv muab ob peb txhais. Kuv mus coj muab ob puas xwb. Mov ces tsij txheeb, noj me me zaub ces 10 txheeb. Kuv noj pem tig ob tig. Lam ntxias luag noj yus noj tsis tau. Nyob pem noj nqaij. Nyob no tso nqaij noj. Nyob pem mas noj nqaij mas nqaij kim kawg thiab vas. Kim kuv yuav noj. Koj pom tsob mus ces kav tsawg noj tas no, hu maiv los yuav dab tuaj. Dab mas tsis tsawg mas twb yog 20 txheeb. 20 txheeb puas noj. 20 txheeb mas ua nws puas ib hais, yog nqaij los tsis dhau los noj zaub nyiaj. Yuav lawv tej zaub qaub noj. Zaub qaub los lawv kuj muab rau kuv txob tej, txob thiab qab ntag. Tab mas kuv tsis noj kuv txob. Koj mus koj noj noj ces koj noj mog. Mob plab, mob plab lawv kuv txawj muab tshuaj mob plab yus thiab. Hnub kuv tuaj no kuv txog tid hu koj mus, koj mus tuag. Saib koj puas mus Nkauj Pog, yog mus no hnub ob kuv coj, yog Dab Xyooj tsis kam mus no, Dab Xyooj tsis ntau hauj lwm, Dab Xyooj tsis mus no ces coj tais pem, nyob pem ho coj koj mus. Nyob ib zaug pem thiaj tsis yog ua niam xav mus thiab tiag, tab mas pem mus tau, xav mus ces mus, tau xav xav mus. Mus tau tau, koj tsis caij xes koj yuav mus tau tau na. Mus ko taw los. Saib lawv puas tuaj. Yog ntawd ces nyob, saib koj qhov ko muab tshuaj tsis noj los pleev rau na. Ib ob hnub saib os. Niag txiv nrhiav tau me ntsis thiab puas nrhiav tau ib niag npua noj tsiab no. Lwm hnub tso 30, lwm hnub tso 30 wb nce lawm puag pem lub niag zos Pha Pes os. Ua li os, tej zaum yuav tuaj thiab os. Tab tau tsiab nplias tuaj thiab. Nplias tuaj thiab. Ua no twb xav pom nplias thiab. Nplias puas tuaj, nplias tsis tuaj mam mus tuaj mus, nplias tuaj no yuav tsis tau kev tuaj thiab las. Xav pom nplias mog, tab ho xav mus xyuas, xav mus xyuas lawv lub zos Pha Pes pem ntawd, xav mus mus tsis tau ntev ntev xav pom lawv thiab. Mus tuaj mas. Mus tuaj, tuaj. Tsev lauj. Neb tsis muab neb ob lub pob